Coob tiag tiag na. Peb tab tom yuav pais na. Tab tom pais na. Sab kawg nkaus li. Ze na, lub nra xwb na. No ces txog no ces los so noj tshais na. Tuaj ib tag kis no tsis tau noj tshais no, tuaj ntxov ntxov cuag li. Thaum 4 moos no ces tuaj txog no pom kev qhov no ces noj tshais no tso na. Sawv yuav rov qab mus ntxiv na. Kev yuav hav zoov los kev mus thooj thiaj hav zoov no tsis yog dig. Yog txog siv sij hawm ntau sij hawm ntev. Tab sis no cov nra no ces lawv lub hnab tsab no xwb na. Tab tom yuav tawm nce toj roob no puag pem, tau thaum nce qhov no pem. Pais tam sim no mas yog ib tsam 5 moos 4 moos thiaj mus txog chaw na. Dej puas xiv na? Pais no pem na, tab tom pais ne. Pais ncig ua si saib roob saib hav. Pais puag tom tus dej Nab Nyaj na, dej Nab Nyaj, dej Nab Nyaj, Nab Nyaj yom. Nab Nyaj, lawv tus dej Nab Nyaj, lawv cas nrov nrov nyob puab kiag rau sab Mws Vias Thoos na, qab teb na. Sab puab kiag rau Lav Xaus na, tsis mus rau qab teb na. Sab no na, ncig ua si na. Pem no na, pab no na, pab xiab no pab tuaj nce roob mus rau tus dej Nab Nyaj na. Sab tiag tiag. Na, peb tab tom pais na, pais ua si na. Nce hav zoov hav tsuag na, xyov no ces tab tom tuaj mus na, coj cov phooj ywg no peb tuaj nce lub roob uas nqis kiag mus rau sab Nab Nyaj Nab Thwm na, mus rau sab Nab Nyaj Nab Thwm. Puag nram qab teb na, yuav mus rau qab teb na. Cov phooj ywg no sab tiag tiag na. Khej no nyob rau npam Kham Xais los hav zoov tshuav dav kawg na. Puas sab thiab? Lub roob no mus rau qhov twg lawm phooj ywg? Lub roob Cuam Thoo na yog, roob Cuam Thoo nqis mus rau dej Nab Nyaj no. Paj Ka Dij na, peb mus rau tus lub hau Paj Ka Dij des Nab Xoom Xim na. Es lub hau nej pom kiag nyob npam lub Kham Xais, Paj Xas puag pem kawg nkaus na. Peb mus nce lub roob hav pem na, tsis nqa rab phom txawv dab tsi na. Mus ncig ua si, mus yees duab ua si na. Hnov lawv cav muaj ntau xam thi, ntau qhov chaw zoo nkauj na ces peb thiaj li nrhiav sij hawm nrhiav kev tuaj mus na. Kuj muaj ib tug txiv hlob kuj coj peb mus thiab na, ces peb tab tom pais na cov phooj ywg sawv daws. Ces no yog tib co uas nyiam nyiam yees duab xwb na, nyiam duab nyiam thaij duab. Tab sis tam no los sab kawg na, tuaj ces cov hnab ces yeej tsis zoo ev no ces nrhiav cov hnab seev no tuaj na. Tsis yooj yim kiag na, tab tom yuav mus na. Qhov chaw uas lom zem kawg nkaus na, qhov no pem na. Sab tiag tiag. Koj sab tiag tiag na. Nkag qhov no no puag pem no. Lub roob no mas yuav mus thaj tsam li 2 xuab moos kev los yog 2 teev thiaj mus nto na. Ces yuav pais 5 xuab moos kev ntxiv ces thiaj mus txog na. Tus dej Paj Kab Dis, lawv lub Hmoob hu cas na, tab sis lub Nplog ces lawv Paj Kab Dis no na. Tus dej ob xim na, tus dej Huaib Aj cas. Mus tab tom mus, cov coob ces los mus tas na, tshuav ob yawg no mus tsis tau kev na, ces twb mam lawv qab. Tsis yuav dig kiag na, mus kev ces laim zog na. Yog sab tiag tiag, hav zoov hav tsuag no xwb na. Tej txoj kev me me quav no neeg twb tsis tshua mus na, los pem nyiam mus lawm ces yuav tsum mus tso tau na. Thaij rau peb sawv daws tau saib na, thaij rau cov uas yees rau cov uas tsis tau tuaj mus na, tshav zoo tshav tsuag. Tuaj pais laib toj roob hauv pes no ces ncig teb ncig chaw no ces rau lawv cov nyob tom vaj tom tsev ho tau saib. Sab kawg nkaus li, tab tom yuav pais. Qhov no pem deb heev na. Deb tiag tiag na. Yog zoo li no xwb na. Ib leeg ces yeej tsis pom qab pom kev pais na. Cuag li thaum ub cov caub fab lawm mus xwb, cuag tub rog thab ham xwb na. Ntoo no loj siab ntshua, pauj saum no. Loj siab ntshua xwb. Pob zeb no mas loj tshaj plaws tej no, qhauv npog nto xwb. Tej no ib leeg los ntshe tsis pom qab pom kev tuaj li. Tam sim no lawv mus dhau tas na. Sab tiag tiag na. Nais phas no. Sab tiag tiag na. Pais no pem na, tab tom pais ne, pais ncig ua si saib roob saib hav, pais puag tom tus dej Nab Nyaj na, dej Nab Nyaj, dej Nab Nyaj, Nab Nyaj yom. Nab Nyaj, lawv tus dej Nab Nyaj, lawv cas nrov nrov na, nyob puab kiag rau sab Mws Vias Thoos na, qab teb na. Sab puab kiag rau Lav Xaus na, tsis mus rau qab teb na. Sab no na, ncig ua si na. Pem no na, pab no na, pab xiab no pab tuaj nce roob mus rau tus dej Nab Nyaj na. Sab tiag tiag. Na, peb tab tom pais na, pais ua si na. Nce hav zoov hav tsuag na, xyov no ces tab tom tuaj mus na, coj cov phooj ywg no peb tuaj nce lub roob uas nqis kiag mus rau sab Nab Nyaj Nab Thwm na, mus rau sab Nab Nyaj Nab Thwm. Puag nram qab teb na, yuav mus rau qab teb na. Cov phooj ywg no sab tiag tiag na. Khej no nyob rau npos Kham Xais los hav zoov tshuav dav kawg na. Puas sab thiab? Lub roob no mus rau qhov twg lawm phooj ywg? Lub roob Cuam Thoo na yog, roob Cuam Thoo nqis mus rau dej Nab Nyaj no. Paj Kab Dij na, peb mus rau tus lub hau, lub hau Paj Kab Dij des Nab Xoom Xim na. Lub hau nej pom kiag nyob npaum li Kham Xais, Paj Xas puag pem kawg nkaus na. Peb mus ncig lub roob hav pem na, tsis nqa rab phom txog dab tsi na. Mus ncig ua si, mus yees duab ua si na. Hnov lawv cav cav muaj ntau xam thi, ntau qhov chaw zoo nkauj na ces peb thiaj li nrhiav sij hawm nrhiav kev tuaj mus na. Kuj muaj ib tug txiv hlob kuj coj peb mus thiab na, ces peb tab tom pais na cov phooj ywg sawv daws. Ces no yog tib co uas nyiam nyiam yees duab xwb na, nyiam duab nyiam thaij duab. Tab sis tam no los sab kawg na, tuaj ces cov hnab ces yeej tsis zoo ev no ces nrhiav cov hnab seev no tuaj na. Tsis yooj yim kiag na, tab tom yuav mus na. Qhov chaw uas lom zem kawg nkaus na, qhov no pem na, sab tiag tiag. Koj sab tiag tiag na. Nkag qhov no no puag pem no. Lub roob no mas yuav mus thaj tsam li 2 xuab moos ke, los yog 2 teev thiaj mus nto na. Ces yuav pais 5 xuab moos ke ntxiv ces thiaj mus txog na. Tus dej os, Paj Kab Dis, lub Hmoob hu cas na, tab sis lub Nplog ces lawv Paj Kab Dis no na. Tus dej os, ob xim na, tus dej Huaib Aj cas. Mus tab tom mus, cov coob ces los mus tas na, tshuav ob yawg no mus tsis tau kev na, ces twb mam lawv qab. Tsis yuav rau dig kiag na, mus kev ces laim zog na. Yog Sab tiaj tiaj hav zoov hav tsuag no xwb. Twb txoj kev me me quav no neeg twb tsis tshua mus na. Los pem nyiam mus lawm ces yuav tsum mus tso tau na. Thaij rau peb sawv daws tau saib na, thaij rau cov uas yees rau cov uas tsis tau tuaj mus na, tshav zoov tshav tsuag. Tuaj pais laib rau rooj hauv pes no ces ncig teb ncig chaw no ces rau lawv cov nyob tom vaj tom tsev ho tau saib. Sab kawg nkaus li, tab tom yuav pais. Qhov no pem deb heev na. Deb tiag tiag na. Zoo li no xwb na. Ib leeg ces yeej tsis pom qab pom kev pais na. Cuag ua li thaum ub cov caub fab lawv mus xwb, cuag tub rog thab ham xwb na. Ntoo no loj siab ntshua, pauj saum no. Loj siab ntshua xwb. Ua zeb no mas loj tshaj plaws tej no, qhauv npog nto xwb. Tej no ib leeg los ntshe tsis pom qab pom kev tuaj li. Tam sim no lawv mus dhau tas na. Sab tiag tiag na. Nais phas no. Sab tiag tiag na. Twg mus los twb caum peb mus na. Tab tom na los txog no ces sab ces so zaum pem lug no na. Pem lug no na. Pem lug qhov no na. Sab tiag tiag, tuaj puag nram no tuaj na. Sab tiag tiag na, ob yam no tseem ntxub ntxub cua. Sab tiag tiag no ces tsis yog pais tua nas tua noog, pais ub no ho pais ncig ua si tiag tiag xwb na, tseem ncig ua si na. Ncig ua si xwb na. Tab tom nce mus na. Puas sab tiag phooj ywg? Lub no koj hlob no koj mus ncig no pes tsawg zaus lawm? Ob zaug peb zaug xwb yom. Nyob zoo na tsoom pej sawv daws. Pais di na, me lais no mus ni na, xeb no. Nyob zoo na, txoj kev no yog txoj kev uas tas lais tiag tiag txaus ntshai tiag na. Ntsia qhov no na, lawv nce tim no los qhov no los ntawm no xwb na. Txaus ntshai tiag tiag na yom. Ntsia na, ntsia na, ntsia na. Yog ib txoj hau kev uas txaus ntshai tsheb neeg tiag tiag thiab, qhov no yog qhov kev me quav tu nrho qhov no ua hauv na. Ua zoo na. Sab tiag tiag na, ua zoo na, qhov koj hauv tu nrho puag hauv qab tsua hauv na. Los ua theem ntaiv nce xwb na, qhov no yog qhov chaw ncig ua si los yog qhov chaw pem thoob thiauj los yog pais tshav zoov tshav tsuag na. Ntsia na, ntsia na, ntsia na. Sab tiag tiag na. Ntsia na. Sab tiag tiag na. Sab tiag tiag. Ntsia na, ntsia na. Leej twg ho nyiam yog hav zoov hav tsuag los caum kuv na, mas thaij saib na. Sab tiag tiag, yog no ces los nres tom npoo tsua no xwb na. Sib tiag tiag na qhov no, sib tiag nce nram no tuaj. Peb tuaj pob tim no tuaj na, tuaj deb tiag tiag na. Pob tim deb pom no na, lub zos no lub zos Thoo Nas Mis, khuem Npaus Lis Kham Xais na. Tuaj puag tim no tuaj na, tuaj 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 rau hauv no, los rau lub tshav nyuj no na. Ces los lub tshav nyuj no rau roob tim no, ces hla lub kwj ha no, ces nce lub roob no tuaj pob hauv no tuaj na. Tuaj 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 hauv cov hav tsawb no tuaj na. Sab tiag na, los puag hauv no los. Koj ntsia, zoo li cas xwb, qab qhuav tas los. Kev laib hav zoov hav tsuag no zoo no tiag. Toov laj npog nkaus no xwb. Sab tiag tiag. Ib pab yog tseem txog nrad, peb no ces nrig pas xwb. Kav tiag na. Peb no ces tsis tau li, kav tiag na. Nrig pas yuav xwb na. Sab tiag tiag lawm kev. Yog zoo tsuag ua si no mas yog tias tsis nquag thiab tsis nyiam thiab tsis xub cai, tsis xub cai tiag tiag mas. Yog tias tsis muaj siab tiag tiag, xub cai tiag tiag, tsis muaj siab tiag tiag mas yeej tuaj tsis txog li, tsis tau tiag tiag ntse. Puas sab thiab npawg Tub? Tsis xav lus li na. No sab tiag tiag. Kawg tiag. Sab tiag tiag, qhov no ntau qhov cuv ua siab tiag tiag na. Tam sim no ces cov yawg no los zaum saum no na. Li cas xwb na, puas sab thiab? Leej twg tseem tham tau lus thab thaij me ntsis rau qhov no. Mus puas laib ntxiv lawm, tseem yuav mus qhov twg ntxiv thiab? Tseem nce qhov no saud na, tseem nce qhov no pem tseem ua theem ntaiv no saud thiab na. Li cas los peb lam mus ua ke na. Yuav tau tiag tiag na. Kuj sab kawg nkaus tiam sis kuj yog qhov tias kuj zaum no kuj kaj siab kawg nkaus na. Ub, nas qub lom zem xwb no tus nas. Sim ntsia seb mas. Sim ntsia seb mas. Nkag li nkag xwb os. Ib leeg ib lik dej. No txoj pem no ces tag. Tab tom nce no saud na. Nce no saud na, nce li no xwb na. Nce no raws xwb. Nce no puag pem na. Tsis li cas xwb, puas sab thiab? Nto kiag lawm. Ho lawm, đi chạy bao nông sen. Puas sab thiab? Txog lawm, puas zoo siab? Muaj kev zoo siab mas, zoo siab txog lawm. Nto roob lawm. Tau koj, tij Xeeb. Tau koj. Nto plaws lub roob no na, lub roob uas loj tshaj plaws nyob rau sab Thoo Nos Mis ze zoov sab tim no na. Nto plaws na, lub roob loj. Thoo Nos Mis nyob tim no ces, sab Thoo Nos Mis nyob sab tim no na, rau sab tim no nto plaws na. Nto plaws tim no na. Nto plaws roob pem no, peb yeej tuaj nto plaws ces peb tseem mus no pem nraud na. Mus no puag pem sab nraud na. Mus ncig ua si na. No na, no los ces tuaj txog nto kiag na. Nto kiag na. Sab tiag tiag nto kiag na. Ces thib no cov hluas no los thaij duab ua si no sab tshaj plaws na, tuaj txog no twb xam tau na. Peb tuaj nram tuaj qhov no yog 3 xuab moos twb nto plaws qhov no na. Zoo li no tab sis mas sab tiag tiag na, nce toj tiag. Phooj ywg no coob kawg tiag na. Yog kev yos hav zoov tsuag, tshaj tsuag los yog tuaj nram roob nram hav, ncig roob ncig hav yog zoo no na. Ces pais toj ntxiv na, txoj kev zoo no xwb na. Pais toj ntxiv na, kev pais ces zoo no na. Pais toj ntxiv na zoo no na. Pos hmab, txaus ntshai kawg zoo no na. Zoo no mus xwb na. Saib no los kuv coj kuv tus YouTube tiv tas na. Kuv thaij qhov chaw kuv mus txog deb tshaj plaws na rau peb sawv daws tau saib. Txawm tias yus tsis mus txawv teb chaws los yog tsis mus thaij tau rau hauv pem tej yam uas txaus ntshai, tej yam uas deb deb, siv kev taw mus ntawm tsheej hnub ke rau peb saib na. Ho muaj qee leej los lawv kuj tsis xav saib, lawv kuj tias o dhuav. Qee leej los lawv kuj yog cov neeg uas nyiam txog dab no thiab ces los mus ua laj ua kam mus ua hauj lwm nyob nram nroog, tsis muaj lub sij hawm li no ces lawv ho tsis muaj lub, hav zoov loj no hav zoov nuj txeeg xwb no, teb chaws no yeej tsis muaj twg ua liaj ua teb li, hav zoov nuj txeeg xwb na. Tseem muaj tsiaj qus coob tsis nruab nrag coob na, xws li kauv npua teb, thaj tsam li mos lwj los yog dais tseem muaj na yom, lawv tsav ntau yam yeej muaj na. Nab qa los yeej muaj, coj tus aub tus no mus raws lees raws nab qa na. Peb tseem tuaj mus ncig mus tua ntses ntawm tus dej, dej nyob rau Pas Kas Dij no yom, dej Nab Xoom Xim nyob rau sab Npaus Lis Kham Xais ntawd na, pem hauv kiag na. Ces cov no tuaj qhov no, Tuaj no na, nyob zoo na sawv phooj ywg sawv daws tuaj no. Coob npaum no na. Zoo siab tshaj plaws yom, huab cua puas zoo thiab? Sab tiag tiag na, yam tus no tus lawv qab. Txog ntawd sab roob no ces nag hmo qoob tsav tsuam, me pub daum dab hlo qoob tsav tsuam xwb lawm. Tuaj puag tom no na. Nyob zoo sawv daws, nyob zoo tas nyob zoo dua na. Huab cua zoo zoo ces nyob zoo tas li xwb. Rov qab tuaj puag tom no ntxiv thiab, tuaj puag tom no ntxiv. Zoo hav tsuag zoo no xwb na. Zoo hav zoo no xwb. No tod na, hav zoov loj loj, ib leeg tuaj tsis tau luag na. Zoo no na, saib sab na, tsis tsev na yom. Tej no ces yus ib leeg tuaj tsis tau luag tuaj tsis pom qab tuaj li tej kev no. Puag pem hav zoov hav tsuag no xwb, hav zoov loj loj li no xwb na. Hav zoov tsuag loj loj, npaum nkaus li no xwb, npaum nkaus li no xwb na. Li no xwb na. Pais tab tom pais coob kawg no, leej cov seev cov hnab seev pais xwb na. Tej no ces hav zoov loj loj yog tias koj tsis, yog kwj ha npoj nqog txias zias xwb ntxim tias muaj nas muaj noog muaj kauv teb haus dej na. Ntsia na, tej lag zeb no zoo zaum noj su no kawg. Tam sim no 9 moos na, peb tuaj tag kis no thaum tsis tau pom kev na. Deb kawg nkaus li thiab sab kawg nkaus li. Yog qhov uas nyiam hav zoov tiag tiag thiaj tuaj txog thiab na. Ces nkag rau no pem xwb na, ces yog hav zoov hav tsuag, yog kev mus laib hav dej noj ntses yom, tua ntses thiab ces yeej zoo li no xwb na. Mus deb cuag li mus tej qhov tso, txhob muaj neeg mus txog, los mus txog lwm puav xwb na, yus mam mus txog. Mas yog qhov siv sij hawm ntev kawg nkaus li na. Mus kev taw tsheej hnub ke los tej thaum twb tsis txog thiab. Tsis paub peb yuav mus zoo li cas, peb siv sij hawm li cas thiaj mus txog na. Pem no, nkag tej kis qis no na, tej tshav tshav tsuag zoo no na, tsis ntsia na. Ua ntej thaum yuav npau taws tug npau teb tug mos lwj tug kauv, mus txog tej qhov chaw no yeej tsis muaj kev, ntshe kev nkoj kev neeg peb mus, yeej zoo li no na. Mus hav zoov hav tsuag txiav lub roob rau lub roob, lub hav rau lub hav no xwb na. Zoo li cov tub rog Thaib Ham tub rog peb tub rog, zoo li cov neeg caub fab xwb na. Tsis tab tom mus na, tshav tshav tsuag na. Hnub no ces yog hnub vas thib 11, tim 11 no yom, lub 4 hlis ntuj xyoo 2021 na. Ces tau coj cov phooj ywg no tuaj mus ncig roob ncig hav ua si, tab sis yog qhov chaw deb kawg nkaus li, tsis paub li na. Deb tiag tiag na. Ces loj kawg plaws li. Tam sim no los ua ntej puag nram ne, puag nram tas. Txog no tsis plaws rau qhov no ne. Zoo nkauj tiag tiag na, qhov no yog chaw uas zoo nkauj tiag tiag na qhov no. Qhov chaw zoo nkauj tiag tiag na qhov no, yog tus me nyuam dej ntxeeg kiag rau sab nraud no, sab rau mus rau Vias Thoom na qhov no. Vias Thoom nyob rau khuem Npus Kham Xais ntawd na. Qhov no daim paij kuv coj peb mus av daim paij saum no na yom. Daim paij no lawv sau hais tias, daim paij no lawv sau cas no? Neb av mas cas daim no xeem, av hawb aib feem na. ປ່າສະຫງວນແຫ່ງຊາດນ້ຳກະດິງ ເຂດຟື້ນຟູພູປ່າ. Txog ntua puag pem no na. Ib txhia ho tias lam thaij lam hais xwb tsis yog dag xwb no tiag tiag na, nej ntsia daim paib no na. Cov tuaj txog yeej paub tias yog qhov twg na. Peb yuav mus no pob nrad na. Qhov no lom zem zoo nkauj tiag tiag na. Muaj dej no, tuaj txog teb chaws no tsis tu dej na. Kuv hais tias kuv mus txog qhov twg ces kuv yuav tsum thaij video rau peb tau saib na. Cov uas twb mus lawm los mus pom lawm, ho cov tsis tau pom xav xav tuaj mus ncig ua si los tsis tau tuaj mus tsis muaj sij hawm li. Kuj caum caum saib kuv na. Tsis txawj hais lus tsis txawj tham lus, hais lus ua dog ua dig xwb los zam txim pub ntau na. Thaij tau tseem tsheej laim laim los zam txim na, qhov twg zoo saib los lam saib kev lom zem na. Tsom muaj kev kaj siab sawv daws nyob luag ntxhi xwb na. Kev yuav hav zoov no tsis yog dog dig lawm. Zoo nkauj tiag tiag na tej no. Dej txhawv los zoo nkauj tiag tiag na. Kuv yog ib tug neeg uas nyiam ncig roob ncig hav no thiab ces kuv tuaj pom tej qhov no los zoo nkauj los kuv yuav yees rau peb sawv daws tau saib cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov muam phauj coob nyob rau hauv ntiaj teb no peb cov Hmoob tau saib na. Tias kuv mus txog qhov twg qhov twg thiab teb chaws no ho zoo li cas no yog teb chaws Nplog teb chaws Los Tsuas na yom, nyob rau lub zos Thoom Nas Mis los yog sab Npaus Lis Kham Xais sab qab teb nrad na. Rau nrad teb yuav mus rau qab teb na. Tseem tshuav tej qhov chaw zoo nkauj ua si no kawg na. Yog qhov chaw uas lom zem kawg li thiab. Dej yeej txhawv txias lom zem li no na. Yog lom zem zoo nkauj tiag tiag na. Yog no ces peb tseem mus nug tom ntej na.